Bonsoir et bienvenue sur cette chaîne pour une nouvelle histoire que je vais vous raconter dans un espace de calme et de douceur. Ce soir, laissez-moi vous emmener dans un monde de poésie et de magie, un monde où deux enfants, guidés par une extraordinaire quête, découvrent la vraie nature du bonheur. Prenez une position confortable. Laissez derrière vous les tracas de la journée et plongez dans cette histoire intemporelle. Imaginez ma voix comme un souffle léger qui vous accompagne. Maintenant, fermez doucement les yeux si vous le voulez, respirez profondément et laissez-vous transporter dans le conte de l'oiseau bleu. Dans une petite maison en lisière de forêt, vivait une famille modeste. Tiltil et Mytil, frères et sœurs, passaient leur journée à rêver d'un bonheur qu'ils n'avaient jamais connu. Chaque soir, après le coucher du soleil, ils regardaient par la fenêtre la lumière des étoiles et imaginaient des mondes où tout était possible. Ce soir-là, alors que la neige tombait doucement, une étrange lumière illumina leur petite chambre. Ils se frottèrent les yeux, croyant rêver. Une silhouette se dessina dans la clarté. Une vieille femme au visage bienveillant, vêtue d'une cape scintillante. C'était la fée Bérilune. « Bonsoir mes enfants », dit-elle d'une voix douce. « Je viens vous confier une mission précieuse. Trouvez pour moi l'oiseau bleu, le seul qui puisse apporter le bonheur. » Les enfants, fascinés, l'écoutaient avec des yeux ronds. « Où le trouver ?» demanda Tiltil. « L'oiseau bleu se cache dans des mondes que seuls les cœurs purs peuvent explorer. » La fée leur tendit un chapeau magique surmonté d'un diamant étincelant. Tournez ce diamant et il révélera l'invisible. Vous verrez l'âme des choses et pourrez voyager au-delà des limites du monde ordinaire. Mais soyez prudents, le chemin sera parsemé d'épreuves. Avec enthousiasme, Tiltil et Mytil acceptèrent. Leur compagnon pour cette aventure serait leur chien fidèle, Tilo, et leur chatte malicieuse, Tilette, qui semblait soudain douée de parole grâce à la magie de la fée. Le diamant étincela et soudain un doux brouillard les enveloppa. Lorsque le brouillard se dissipa, Tiltil et Mytil se retrouvèrent dans une clairière baignée d'une lumière dorée où l'air sentait la lavande et les fleurs sauvages. Des petites maisons en bois bordaient un sentier et chaque maison semblait scintiller doucement comme si elle contenait des souvenirs vivants.
Les enfants avancèrent timidement jusqu'à ce qu'une porte s'ouvre, laissant apparaître deux silhouettes familières, leurs grands-parents. « Grand-mère, grand-père !» s'écria Mithil en courant dans leurs bras. Les grands-parents les accueillirent avec tendresse, comme s'ils ne les avaient jamais quittés. Ils les emmenèrent à l'intérieur où une table était dressée avec des tartes encore fumantes comme autrefois. Le feu crépitait dans l'âtre et l'atmosphère était pleine de chaleur. « Regardez comme vous avez grandi, mes petits », dit leur grand-mère en souriant. Les enfants revécurent des instants de leur enfance, des jeux dans le jardin, des histoires racontées au coin du feu, des rires résonnant dans la maison. Chaque souvenir semblait vibrant et réel. Mais lorsqu'ils demandèrent s'ils avaient vu l'oiseau bleu, leurs grands-parents secouèrent tristement la tête. « L'oiseau bleu ne se trouve pas ici, mes enfants, » répondit leur grand-père d'un ton doux. Le passé peut être réconfortant, mais il ne contient pas le bonheur que vous cherchez. Le cœur lourd, les enfants dirent au revoir, sentant que ces retrouvailles avaient un goût d'éternité. En quittant le pays des souvenirs, ils se retournèrent une dernière fois, gravant dans leur esprit cette lumière dorée avant que le brouillard ne les enveloppe à nouveau. Le palais de la nuit se dressait devant eux, imposant et mystérieux. Ses tours noires s'élevaient jusqu'aux nuages, et ses portes massives semblaient faites d'ombres solides. Une aura de mystère et de danger flottait dans l'air. En franchissant les portes, les enfants furent accueillis par une obscurité profonde, mais le diamant illumina leur chemin d'une douce lumière bleue. Des couloirs interminables s'ouvraient devant eux, chacun menant à une porte verrouillée. Ces portes cachent les secrets de la nuit, murmura Dilette, la chatte avec un frisson. Mais méfiez-vous, certaines ne devraient jamais être ouvertes. Curieux, Tiltil ouvrit une première porte. À l'intérieur, des étoiles scintillaient, enfermées dans des cages de cristal. Elles vibraient doucement, comme si elles chantaient une mélodie silencieuse. Ce sont les rêves des étoiles, dit une voix lointaine. Ils continuèrent et ouvrirent une autre porte. Mais cette fois, un vent glacial les assaillit. Ils aperçurent des silhouettes sombres et effrayantes, des peurs enfouies, des ombres de cauchemar. Tilo, le chien, grogna et se tint devant eux pour les protéger. Malgré les merveilles et les frayeurs, l'oiseau restait introuvable. À chaque porte, l'espoir renaissait,
mais l'oiseau leur échappait. La nuit elle-même semblait murmurer: « Le bonheur que vous cherchez ne se trouve pas ici. » En quittant le palais de la nuit, les enfants avaient le cœur lourd, mais une étrange fascination restait gravée dans leur esprit, comme un rêve qui ne voulait pas s'effacer. Après la froideur du palais de la nuit, les enfants arrivèrent dans un endroit d'une beauté éclatante, le jardin des bonheurs. Tout ici était lumière et couleur. Les arbres étaient ornés de fruits dorés, les fleurs vibraient doucement sous la brise et des ruisseaux chantaient en cascade. Les bonheurs, incarnés sous forme de petites créatures lumineuses, dansaient autour des enfants. « Bienvenue !» s'écria le bonheur des petites choses, un être minuscule qui scintillait comme une luciole. Il leur tendit une goutte de rosée qui semblait contenir un arc-en-ciel. Puis vint le bonheur de l'amour, grand et chaleureux, qui les enveloppa dans une lumière douce et réconfortante. Les enfants rirent et se sentirent plus légers que jamais. Ils croisèrent aussi le bonheur de la gourmandise qui leur offrit des fruits délicieux, et le bonheur de la joie simple qui fit éclater des rires cristallins. Mais alors qu'ils cherchaient l'oiseau bleu parmi cette foule, ils réalisèrent que ces bonheurs ne duraient qu'un instant. Le jardin lui-même semblait murmurer que l'oiseau qu'ils cherchaient était ailleurs. « Il faut partir », murmura Mithil avec regret. Le diamant scintilla une fois de plus et les enfants se retrouvèrent dans un lieu étrange et paisible, le royaume du futur. Tout ici semblait suspendu dans le temps. De hautes colonnes blanches s'étendaient à perte de vue et entre elles flottaient des bulles de lumière. Dans ces bulles se trouvaient des silhouettes, les âmes des enfants non encore nés. Elles attendaient silencieusement, pleines de rêves et d'espoir. « Qui êtes-vous » demanda Tiltil fasciné. « Nous sommes le futur » répondit une voix douce. « Nous attendons de naître, d'aimer et de découvrir. » Les enfants furent émus par cette vision, mais ils comprirent que le futur était insaisissable, une promesse qui ne pouvait pas être capturée. L'oiseau bleu n'était pas là. Fatigués et découragés, Tiltil et Mithil retournèrent enfin chez eux. Tout semblait inchangé, mais ils se sentaient différents. Leur chambre était baignée de la lumière douce du matin. Alors que Tiltil contemplait les rayons de soleil, il remarqua quelque chose d'étrange. Dans une cage près de leur lit, un oiseau bleu scintillait doucement. « C'est lui !» s'écria Tiltil. « L'oiseau bleu était ici,
depuis le début. Ils comprirent alors que le bonheur qu'ils avaient cherché si loin avait toujours été près d'eux. Il suffisait de le voir avec des yeux nouveaux. Et voilà, chers amis, la quête de l'oiseau bleu touche à sa fin. Ce conte, rempli de magie et de poésie, nous enseigne que le bonheur ne se trouve pas toujours là où on le cherche, mais dans des instants simples que l'on partage et dans la lumière que l'on porte en soi. Merci d'avoir partagé avec moi ce conte. Prenez le temps d'apprécier la sérénité de cet instant. Fermez doucement les yeux, respirez profondément et laissez votre esprit s'envoler vers des rêves paisibles. Je vous souhaite une nuit douce et pleine de lumière. À bientôt pour une nouvelle histoire. Bonne nuit.